namhlanje emsebenzini once again. 10 right? Once again, babe. 10. All right. Ubuhlungu. It's all in gas. Afumanisa kanjani? Hayibo, akuyonyani. Akuyonyani kanjani? Nansi betshoyo uba lento iyinyaniso and ogqirha ngeke bayithethe into engayinyani. Ana babe, kuyenzeka oogqirha babhale into engeyiyo benze bazame. Yazi phezu kwale minyaka yasisixhenxe ayikho enye intombazana endake ndabelana nayo ngesondo ngaphandle kwakho. Thetha inyani mani. Sami nama akundimo angenzanga nje sona sami ndiyaxolisa undini. Okay, ke ngizowenza ukuchaza ngithethe inyani ke namhlanje. Chaza. Ndiyacela ngicela ungimamele, ndiyacela sona sami xa ungimamele. Cela uhlise umoya sona sami ndiyacela. Ndithethetha bomkazi. Ndiyacela ngicela ungimamelele ungangibisi. Bomkazi ndizindlebe thetha. Into eyenzekayo ke sona sami ndalala nalaa mntu for ubana ndikufundisa ngalo msebenzi. Bomkazi. Yabo ubuligugu impilo yami bengiyibona kuwe kodwa unenze lento. Bekutheni ke if uyabona ukuthi angikonelisi unganishiyi uhambe kona emsebenzini ndazisela isivi phandazifakela uthi ukuthini uba nguwo wangitholela la msebenzi. Sona sami ungaqashwa njani ngongenayo no grade 12 kuba kubantu bangaka. So wakhetha uba wena mawube ngunondathazi uyovula le milenze yakho uthathe igugu lam uthathe eyona nto yam uyonikisa ngayo. Okay. Ndatsho ndadibanisa. Yingako uMr Mtheni uhlale sithi mina mandiyophangelela le kuqumbu. Ubesenzela ukuthi wena naye nikwazi ukuba nendawo. Ikhonjalo sona sami xola wena sona sami. Cela umamele. Yabona ukumdlala ngani? Umtheni. Sona sami ndizoyapha ndiyazibana ndimpedama. Andifuni kwenza into endizoyisola ngayo. La magama watshoyo bekumele uba uwacingile ngaphambi koba uphume uyoba nguNontyinki. Ndiyaxolisa sona sami Xa ndifuna ukwenza nto ndizoso apho ndizodlula. Izodlula sona sami asingabokuqala sisenzekelwa yile nto singababa wokugqibela. Ndithe phakathi kwam nawe kuphela. Yabona uba kuke kwenzeka ndabuya ukhona uzobona amanyala enyoka yagibela emthini. Sona sami ndiyaxolisa. Suka kumsuka. Xolisa Tolo. Suka kumsuka. Tolo. My ride or die, sweet my love. You might think you lubambo luam. Dembalami nambalama, dembalami dembalame, dembalami dembalame. Yo awungole ntombi. Hayibo sisi. Ngizamile ukukuchaza ke sana qha ke wena belukubona usebhizi ungcono bafika sengicela. Uyayazi nje uba ndihlala lankanyamba inaso singithwele for lundishini. Ngithusela lena ke yami. Iyamazi nje lankanyamba bayahle ndenza uthathatha wayithi ndibeka apha ndibeka apha jonga nangoku naku ndithume emlanjeni okokoko ngelo xesha nakho kwanto ayenzayo yena. Yo, shuti sorry ke shona. Shomi kaloku khawuze nazo uwohlala uphethe iphepha zithini ezanamhlanje. Moloyeni. Mamela sisi. Izinto ezenzeka kulo cerhana ecakunyana thixo sendleleni. Oh Jombi uyayiqaphela cerhana incinci kodwa izigigaba zayo zinkulu. Busakho wayive kabomkazi indaba. Khaze nazo Chomi sundilibazisa. Mamela ke sisi. Yabona babhoti balungisa indlela. Ndiyababona Chomi aba ya. Kuthiwa ke uziminca nomphathi wabo. Kubhontshiso njalo wawunikwa yena ngoba nangapha uhlasana nendoda. Uhlala nendoda? Awumazi uThabo? Hayibo wena. Uhlala nendoda ngwenza izinto azenzayo. Uhlasana noThabo owatshomi. Hayi wena ndandikhe ndayiva indaba kaThabo umfana kuthi Uhlasana- ungumfana ozilungeleyo. Uhlalisa akanaka xesha laloo nto bomkazi.
Xela. iwazi ndandikhe ndayiva awukhayiva amahemhem angalanyaka lo wetepo yayigqamile ke le yakhe kuthiwa ubhizi bebhizi nabantu betepo uyakhumbula abantu babesofaka itepo Lo wazifumanelo wakhe ba. exactly kuthiwa wayezimincana ngabo kushuthi ke ugirl kwandoda efikayo apha around Yakhe. ngiyaxelela Oh, hayi Thixo wam. sizele siaram sikathabo ke Hayi bethu sisiarameso. Yena thethi baka sayivena xa ityiwe. uzoyiva kanjani kalo ndive into yoba kuthiwa into lento ifakwa apha Isniff shomi. kuthusa pha Kufaka. Ndiyaxelela. Chomi. uthi pha kwesisi ibuye ithi Chomi suxoka. adibane that is why ke ngoku engamva ugayi Ha, because ndisho uba ezinto azihambayo ubuye athi kusisi afake. ubuyela nethi Yo Chomi undiphathele inye iphepha ngomso hayibo Kanyamba indlindile pha ifuna upheka. Baba. Ken, tata man. Thena ube wangongana emsebenzini namhlanje uthi sawuze sihambe nje kodwa ule ndlela. Kanti mina nisebenza endleleni noma nenza indlela. Ndim lo wenza indlela ozoyenza ibikhale zilunga. Kahle amatya lo mntaka bawo. Siyalwa nangoku. Oh. Thetha kwenze njani? Kwenzeka ntoni? Eish. Tawethu. Yinze. Moya wami mntakwethu uphukile. Sugwegweleza man Khondwana thetha kwenzeka ntoni? Emsebenzini bekufika i-mobile clinic. So kwathiwa abafuna ukucheck igazi bangacheck. Ndithatha isigqibo soba hayi ndagqibela kudala ucheck namcheck. Xa sendifika ne-HIV positive andikhumbula akekho omnye umuntu endake ndalala naye ngaphandle kwalo mntwana endihlala naye endlini. Ya, Kule 4 years ndihlala naye akekho umuntu endake ndalala naye. avele ndayibona le nto le ntombi yakho. Hayibo. Kanti ubuyazi yonke lento? Wezala. Yazi lonke elixetha siphila ndithi ngumfowethu. Ndizixelela uba ndathola ubhuti wena uyayazi yonke lento. Kodwa awunixeleli bheka uba nisenini. Xa ningaxelelwa nguwe nizoxelelwa ngubani? You know what? Usengumfowethu kusukela namhlanje. Andifuni kwanto enidibanisa nawe. Futhi udilithini ehambayo ungazonifonela nomfonela. Futheka. Usenguye nje. Thabo. Yes, sis. Cocaine set me stress free. Smoking every time I'm high above the clouds, I'm free. Stress free. Stress free. My drug, my painkiller. It takes me high with them divas. No drug, no pain. My drug, no pain. Stress free with more. Yeza. Oh, Tibo Tash. Dr. Matot. Karanguwa mkhonqonqo. Noni yakho wena ngom. Uvela abafundini uthe ngabe sendozingxaki umhlaba ubeke emagceni. Excellent fit. Ya ungathi next uthe nomdlisa nodwa. Kala ngantoni ithi number nami. Mojo. Staff esisha. Tala nakuxelela bandidlezi Zijonge yatetema ngokubamba nazi istaff uthi shwi kancane man. ndoda ndiyeke. Thatha imanzi one pull. Nengxaki ezininzi mina ngaphezulu kwento. Wenza kantoni ufelo ngumfazi? Yena thala nansi wemvelo ubethe nje uyegrand. Kanye uthini ufuna sihambe singene sibanga? Khetha into yenyalo ke nje ngayo. Ngojo.
Thatha ulungisa intloko nebona nje uthetha umhlaba ubeka amagxini ziyathini. Push. Ndiyenza kanjani le nto? Faka le nto empumlweni ufunxe phaya mani. Enye nenye uyibona. Usho bezogqiba. Faka sobuza imibuzo siko police station nansiya. Cocaine set me stress free. Smoking every time I'm high above the clouds, I'm free. Stress free. Stress free.